Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара» уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара аҟнытә алаҵа аҟаҵара иацҵоуп. Уажәазы ҳтәылаҿы ақалақь аполиклиникақәа рҿы алаҵа «Спутник Лайт» ҟарҵоит. Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа драматә театр аиҳабыс дҟаҵоуп Алхас Ҷолокуа. Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла Шәача имҩаԥысраны иҟоу аҳ Александр Невски 800 шықәса ихыҵра иазку аурыс музыка раԥхьатәи афестиваль иалахәуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра амармалташьтә птәы ақәгаразы аусурақәа еиҭарылагеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Москва усуратә визитла иҟазаара аҳәаақәа ирҭагӡаны иаарту акционертә уаажәларра «Газпроми» «Газпром Промгази» рнапхгара дырԥылеит. Аиԥылараан ирылацәажәон Аԥсны Аҳәынҭқарра газла аиқәыршәаразы асхема хадеи амҩатә хсаалеи рзырхиара иазку аиқәшаҳаҭразы азҵаарақәа. Иаарту акционертә уаажәларра «Газпроми» «Газпром Промгази» анапхгара Аԥсны Ахада асхема хада азырхиара шымҩаԥысуазы адырра ирҭеит. Аслан Бжьаниа иара убас диԥылеит аҳаиртә транспорт азы афедералтә маҵзура анапхгаҩы Александр Нерадько. Аиԥылараҿы аганқәа аҳаиртә еимадара ашьақәыргылара иадҳәалоу азҵаарақәа ирылацәажәеит. Апроект иазԥхьагәанаҭоит анормативтә зинтә еиҿкаара, апроект-сметатә документациа аус адулара, аиҳабыра абжьаратә еиқәшаҳаҭра, абазатә лкаа. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилакы ахантәаҩы Оҭар Хьиациуи ихаҭыԥуаҩ Алиас Лабахәуеи идикылеит. Дара алацәажәеит жәымзтәи русуреи иара убас аҳазылхратә еилакы иааиуа ашықәс абиуџьети уи арбагақәеи. Аиԥылараҿы иазааҭгылан ишьақәгылаз аҭагылазаашьа инамаданы 2022-тәи ашықәс азы аҳазылхратә лагалақәа 15-20% рыла еиҳахар шалшо. Ҳазҭоу ашықәс жәымзтәи алагалақәа ртәы ҳҳәозар, 39% рыла еиҳахеит. Иара убри алагьы раԥхьаӡа акәны ашықәсазтәи аплан 89% рыла инагӡан. Ҳтәылаҿы акоронавирус чымазара аҟынтә алаҵа аҟаҵара хыркәшаӡам. Аԥсныҟа аҩынтәраан иаагаз алаҵа «Спутник Лайт» ҟазҵахьоу рацәаӡам. Аҳақьымцәа даҽазнык иазгәарҭоит алаҵа ззыҟаҵо ауаҩы ковид-19 ихьыргьы еиҳа имарианы ишихиго. Изеиԥшроузеи нас алаҵа аҟаҵаразы аҭагылазаашьа? Уи аилкааразы ҳкорреспондентцәа аҳҭнықалақь ахәышәтәырҭақәа ирҭааит. Ҳазҭоу ашықәс лаҵарамзазы иалагеит Аԥсныҟа иаагаз, ҩ-хәҭакны ишаз алаҵа «Спутник V» аҟаҵара. Аҟәатәи ақалақь поликлиникаҿы алаҵа аҟаҵара ианалагаз инаркны ауааԥсыра рыдкылара иазыхиоуп. Аха араҟа аҳақьымцәа излаҳарҳәаз ала, Аԥсныҟа аҩынтәраан иаагаз алаҵа «Спутник Лайт» ҟазҵахьоу рацәаҩӡам «Спутник V» иаҿырԥшны. Иҳәатәуп, усҟан еиԥш уажәгьы ауаҩы алаҵа ҟаиҵаанӡа раԥхьа аҳақьым дышгәеиҭо. Уажәы ашоура шәымаӡам, ишәымоуп 36. Алаҵа аҟаҵара иаауа раԥхьаӡа игәарҭоит ишоура, анаҩс дахрыжьуеит егьырҭ агәаҭарақәа, уи аамышьҭахь ауп аҳақьым алаҵа анизыҟаиҵо. Ауаҩы алаҵа анизыҟарҵалак ашьҭахь иаразнак аҩныҟа дрышьҭӡом, аамҭак иалагӡаны игәабзиара иацклаԥшуеит. Иаразнак иҳашьҭӡом, иҳартәоит, сааҭки бжаки ԥшны итәоуп, реакциак рмоур азыҳәан. Нас иааиуеит, аиҭигәаҳҭоит, рдавлениақәа гәаҳҭоит, нас ауп ианцо. Иҟалахьоума ус еиԥш ахҭысқәа, алаҵа ҟаҵаны, нас мышкы-ҩымш рышьҭахь аӡә данаауа игәабзиара дахашшаауа? Ҳа ҳҿы иҟамлаӡацт макьана. Аҳҭнықалақь иахьаҵанакуа ауааԥсыра алаҵа рзыҟарҵоит иара убас Синоп иҟоу ақалақь поликлиникаҿгьы. Ҳтәылаҿы алаҵа ҟаҵара иалагеижьҭеи араҟа «Спутник V» рзыҟаҵан 811-ҩык, «Спутник Лайт» акәзар, иахьатәи аамҭазы иҟазҵахьоу 232-ҩык роуп. Ҳзацәажәаз амедеҳәшьеиҳабы Инга Кәыҵниаԥҳа излаҳалҳәаз ала, имаҷуп алаҵа ҟаҵара ҳәа иаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара. Уи зыхҟьо ҳәа амедеҳәшьеиҳабы илыԥхьаӡо, ауаа аҵыхәтәанынӡа алаҵа иамоу ахәарҭа ахьырзеилымкаауа ауп. Аҩбатәи алаҵа аҟаҵара даара ибааԥсны ицоит, аиаша шәасҳәап, ирҭахӡам ауаа аара. Еиҳа-еиҳа интернет аҟны ираҳауа ажәабжьқәа, аиакәымқәа, уҳәан-сҳәанқәа рыла убри иацәшәаны иааӡом алаҵа аҟаҵара аҩбатәи. Ҳара лаҵа ззаҟаҳҵо ичмазаҩым, акагьы змыхьуа, лаҵа аныҟаиҵо аҽны данааиуа, ишьақәыӷәӷәара бзианы, даҽа чымазарак имыхьуа, зегь рыла хьаа змам иоуп алаҵа ззаҟарҵо, мамзар ичмазаҩу ҳара ирзаҟаҳҵаӡом алаҵа. Аҳақьымцәа зегьы еицҿакны ирҳәоит алаҵа ҟаҵатәуп ҳәа, ауаҩы ковид-19 ихьыргьы имарианы ихигарц. Ҳтәылаҿы есыҽны акәымзаргьы, мышкы аҩныҵҟа хҩык-ԥшьҩык рҟынӡа рыԥсҭазаара ианалҵуа ыҟоуп. Ари ахыԥхьаӡара ҳара ҳзы узырхәыцша ауп. Акоронавирус чымазара зыхьуа Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоуп 44-ҩык. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зҭагылазаашьа уадаҩугьы. Ачымазцәа рхыԥхьаӡара аиҵамхара даҽазнык иаанарԥшуеит ковид-19 шхьамҵаз. Уи арԥсыҽразы ауп аҳақьымцәа алаҵа ҟаҵара ахәҭоуп ҳәа изырыԥхьаӡо. Иааҳакәыршаны иҟоу аепидемиологиа ҭагылазаашьа баны, дарбанзаалак еиликаауазароуп алаҵа аныҟаиҵалак ашьҭахь ачымазара бааԥс аҟынтә ихи иааигәа иҟоуи шихьчо. Алина Кәартаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа иҟоу Урыстәылатәи амобилтә госпиталь аусура иалагеижьҭеи нанҳәамза 18 инаркны 1000-ҩык инарзынаԥшуа акоронавирус чымазара зыдбало ҳтәыла ауааԥсыра аднакылахьеит. Иахьатәи аамҭазы уаҟа аҽыхәышәтәра иахысуеит 98-ҩык, ргәабзиара шьақәдыргылахьеит 238-ҩык. Амобилтә госпиталь ашҟа ҳтәыла араионқәа зегьы рҟынтәи ацхыраара ласы машьынақәа рыла ачымазцәа наргоит. Иааиԥмырҟьаӡакәа, агоспиталь аҳақьымцәа уахи-ҽни ачымазцәа рыдыркылоит, имҩаԥыргоит ПЦР анализқәа. Урҭ арахь иааргоит ақалақьтә лабораториақәа рҟынтәгьы. Анаҩс анализқәа рҭак ҩаԥхьа алабораториақәа рахь идәықәырҵоит. Зынӡа амобилтә госпиталь аусура иалагеижьҭеи алабораториаҿы имҩаԥыргахьеит 2000 еиҳаны еиуеиԥшым аклиникатә ҭҵаарақәа. Амобилтә госпиталь аҿы аҽыхәышәтәразы 100-ҩык рҭыԥ ыҟоуп, иаҭаххар даҽа 50-ҩык рҭыԥ аздырхиоит. Агоспиталь аҿы аус руеит 100-ҩык инарзынаԥшуа арратә ҳақьымцәа. Абригадақәа еихшоуп еиҟараны, сменала иҷаԥшьоит, агоспиталь еиқәыршәоуп ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругала. Иара убас ирымоуп иахәҭоу ахәшәқәа зегьы. Жьҭаарамза алагамҭаз Гагра ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахы иақәиҭтәуижьҭеи 29 шықәса аҵра азгәарҭон. Аиааира аагаразы афырхаҵареи агәымшәареи аазырԥшыз аишьцәа ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Мышқәак раԥхьа Сергеи Платон-иԥа Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи амузеи ашҟа иааит иахьа иҳалагылам аишьцәа Геннади Рамизи Смыраа хаҭала ибзианы издыруаз, ирывагыланы еибашьуаз урҭ руацәа рҭынхацәа. Абраҟа иҳәатәуп Аас ақыҭан инхоз, Гәдоуҭа араион анҭыҵгьы ибзианы еисырдыруаз Урышь Смыр хҩык иԥацәа Геннади, Рамиз, Хьымца аибашьра амца ишалагылаз. Раб иакәзар, еисырдыруашәа рацәаҩын. Уи иԥышәагьы аԥсуа снаиперцәа ирымидон. Абри атәы рҳәон иқәгылаз. Гена аҭоурых шьҭа дҭиааит. Ирхылҵыз ахацәа-рԥар зегьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа ианалага, Аԥсны ахсаала Ԥсоу инаркны Егрынӡа зегьы рышьҭақәа нырҵеит. Гена, Рамиз, иашьа Раиҭ ус ҳаҿықәҵоуп. Арҭ бзианхарамц иҟынтәгьы иҭацамызт изхылҵыз, уаа ҳаҭыр змаз, пату змаз, аԥсуаа ишырҳәо еиԥш, аҿахра ду хнырҵоит ҳәа ззырҳәоз ауаа роуп. Иашаҵәҟьаны, ари атанк хәыҷык сырхьа ҳаԥсы иҭнахеит, убра раԥхьаӡатәи танк, убри атрофеина ҳҳәозар, абас иҟоуп. Усгьы ирҳәон, ақырҭқәа лафны, танкк рымоуп ирхәасхәасуа, уигьы трофеиуп ҳәа иаҳцәыргазоуп. Змахәар ихәнаны ихысуан, нас илыхь ацҳаҿы ицаны, абас еиԥш иасасқәа рыԥсы еиқәдырхеит арҭ. Еизаз идырбан атанкист гәымшәа Геннади Смыри уи иҩызцәеи ирызкны ажурналист Екатерина Бебиа иаԥылҵаз адырраҭарақәа рцыԥҵәахақәа. Уажәы ҳзыҿцәажәо Гена Урыч-иԥа Смыр, Гагра хақәиҭтәраан дызлеибашьуаз атанк амина ахьаҵаԥшәаз иахҟьаны, ааха ду иауит, ибӷа ԥҵәеит. Аҳақьымцәа ргәы иаанагомызт уи дгыло, дныҟәо дҟалоит ҳәа. Аха Гена Смыр убриаҟара аибашьрахь, иҩызцәа рахь игәы ихәон, имч-илша еизакны ичымазара аиааира илаиршәит. Убри Гена иӡбахә шаҳҳәо еиԥшҵәҟьа иӡбахә ҳәатәуп Рамиз, аиаша азыҳәан, дара аҭаацәа зегьы, аишьцәа зегьы ахьынеибарку, раб, раб, ауаҩы ҳарак, ауаҩ ду, акырынтә ашьха даҭысххьан, уи ранҵамҭақәагь ҳамоуп. Иазгәаҭатәуп хаҭала атанкист гәымшәа аибашьра изыннажьыз ахәрақәа ирыхҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз Геннади Смыр ибзианы дшидыруаз Аԥсны афырхаҵа Заур Саманба. Агәымшәацәа роуп аибашьра зыргаз. Рыԥсы ҭынчхааит. Абра ижәбоит, нас, заҟа иқыдоу. Абарҭ рымшала рхы зқәырҵаз Аԥсны аԥшӡара ҟалеит. ахәыҷқәа аԥсшәа рҳәо, еиҵыҵо, иԥшӡахо, Аԥсны дырԥшӡахо Анцәа иҟаиҵа. Аҵыхәтәаны аиԥылара еиҿызкааз иашьцәа Геннади Рамиз иахьыргәаладыршәаз иҭабуп ҳәа реиҳәеит Хьымца Смыр. Аамҭа мчыдоуп агәалашәара аҿаԥхьа, уи аиқәырхара ҳуалуп зегьы. Енвер Арџьениа, Дамир Гәынџьуа, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр аиҳабыс дҟаҵоуп Алхас Ҷалакәуа. Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба аиҳаб ҿыц аколлектив драибардырит. Ажәабжь иацырҵоит Асмаҭ Гәыниаԥҳа. Абар шықәсык иназынаԥшуеит Аԥсуа драматә театр аиҳабы дамамижьҭеи. Аԥхьаҟа аиҳаб ҿыци дареи ҳәоуеиқәшәала еицҿакны аусура рылдыршап ҳәа агәаанагара сымоуп, иҳәеит акультура аминистр Гәдиса Агрба. Ақәҿиара дуқәа шәзеиӷьасшьоит. Даара агәыӷра сымоуп, ишықәнаго зегьы аусура имҩаԥаҳгоит ҳәан, убыс агәра ганы соуп. Аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит, акультура аминистрра ҳганахьала, излаҳалшо ала, хымԥада, ацхыраара шәаҳҭалоит, ҽазнык еиҭасҳәоит, ҳаивагылан, ҳаидгылар, аус ҳур, зегь бзиахоит, зегь маншәалахоит. Насгьы иаартны ишәасҳәоит, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәа даара ирацәоуп, аус бзиақәа ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшуп, ԥшӡала аамҭа бзиа ҟалоит, уи хымԥада, шәахәаԥш шәыштатқәа, шәрацәажәа, шәрабадыр, шәколлектив, насгьы хымԥада ихадоу азҵаарақәагьы ыҟоуп, уи нас иҵегьы ҭынч ҳаидтәалан ҳаицәажәоит, иҟоуп ахудожественный совет, шәахәаԥш, уи асовет ишьақәыргылатәуп, иахәаԥштәуп иалахәу, аусура шәалага, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Алхас Ҷалакәуа иҭабуп ҳәа реиҳәеит Аԥсны анапхгара иаадырԥшыз агәрагаразы, инапы ианырҵаз аус аҟны аколлектив дрывагылан ихы дшамеигӡо инаҵшьны иазгәеиҭеит. Ҭабуп ҳәа расҳәоит аҳәынҭқарра анапхгара, акультура аминистрра анапхгара, абас еиԥш ихьанҭоу, аха аинтерес ду зҵоу, насгьы аҭакԥхықәра ҳарак ду змоу аус снапы иахьанырҵаз. Шықәсы рацәа раԥхьа абра Аҟәатәи ашкол-интернат санҭаз, абра автобусла ҳааргалон есымша абра аԥсуа театр иқәнаргылоз ҳдырбаларц. Убысҟан абра асценаҿ избоз аҟаза дуцәа, актиорцәа дуқәа аус рыцура акәым, рацәажәара, аԥсшәа раҳәара алшара соуеит ҳәа аӡәы исеиҳәар агәра сымгар ҟаларын. Насгьы араҟа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иахьа уажәраанӡагьы аус зуаз анапхгаҩцәа, аҟаза дуцәа, акорифеи дуцәа рышьҭахь даара агәаӷьра уадаҩуп, ҳәара аҭахума, арахь ааира, аха абри сара сактиорым, са срежиссиорым, сара сзықәгәыӷуа абра аус зуа ҳҟаза дуцәа, ҳаԥсуа милаҭ ԥхьаҟа изго, акультура ԥхьаҟа изго, асцена мацара акәымкәан, Аԥсны акыр иазааԥсахьоу аибашьроума, аибашьра ашьҭахь арра усоума, ауаажәларратә усоума, абра иҟоуп, уи иаҳдыруеит зегьы, абарҭ роуп. Сара сыцхырааҩуп, акы сызшәыхәар, акы сызшәывагылар, шәымаҵ сызур, уи даара гәахәара ду снаҭоит. Ақәҿиара дуқәа зегьы иҳамазаат, иҭабуп шәахьсԥылаз. Акыр шықәса атеатр аҿы аус зухьоу Кьасоу Ҳагба иҳәеит атәыла аиҳабыра иҟарҵаз ашьаҿа дшадгыло, аԥхьаҟа аусура дшазыхиоу. Абри абра иахьа аҭагылазаашьа абри дахаҳаргылар, аус ԥхьаҟа ицоит ҳәа ишәыӡбызар, иахьышәыӡбыз, даараӡа иҭабуп, аус иаҳнарбап, аусура ҳалагап. Аусура иаргьы далагап, ҳаргьы ҳалагап. Нас аус џьаҳкылнагоит аусура ҳалагар. Зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, ачымазара иҟоу егьи абарҭ зегьы ҳаиааины, Анцәа иумырӡын абри ахан аҿы абызшәа, адоуҳа, аҟазара, ҳазынтәагьы абри аус иара зызкыҵәҟьоу ҳаҵагылар, иара амаҵура ҳалагар џьаҳкылсуеит. Алхас Чалакәуа занааҭла джурналиступ. Иара далгахьеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет. Акыр шықәсқәа аус иухьеит Аԥсуа телерадио еилахәыраҿы. 2005 шықәса инаркны 2011 шықәсанӡа атәыла ахада иҟны амассатә информациатә хархәагақәа русбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 2011 шықәса инаркны 2014 шықәсанӡа Аԥсуа ҳәынҭқарратә телерадио еилахәыра адиректор хадас дыҟан. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аус иуан Аԥсны Ахада иҟны амассатә информациатә хархәагақәа русбарҭа аиҳабыс. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаарамза 16-17 рзы Шәача имҩаԥысраны иҟоуп аҳ Александр Невски 800 шықәса ихыҵра иазку аурыс музыка раԥхьатәи афестиваль. Афестиваль иалахәуп Аԥсны аҳәынҭқарратә хортә капелла ашәаҳәаҩцәа. Амузыкатә хҭыс алахәхаразы аколлектив аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥырго еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Убас акыраамҭа асцена агәхьааганы иҟаз Аԥсны аҳәынҭқарратә ахортә капелла ашәаҳәаҩцәа ргәы хыҭ-хыҭуа аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Дара раԥхьаӡа акәны иалахәхоит жьҭаара 16-17 рзы Шәача имҩаԥысуа ҭагалантәи амузыкатә хҭыс. Ари иԥшьоу аҳ Александр Невски 800 шықәса ихыҵра иазку аурыс музыка раԥхьатәи фестивалуп. Афестиваль аҳәаа иҭагӡаны амузыкатә драматә дырраҭара аԥхьарбара мҩаԥгахоит. Аҽазыҟаҵара, ҳәарада, уи ҳара иҳарҳәеижьҭеи маҷымкәан хымз, ԥшьымз ҟаҵуеит, аха уаанӡагьы нас ари апандемиа аҭагылазаашьа иахҟьаны, ишыҟазгьы аус ҳуан, уаанӡа афестиваль даҽакгьы ҳалахәын, абра Аҟәа имҩаԥысуан, Россини акомпозитор иаԥҵамҭа даараӡа иҭбааны, ибзианы имҩаԥысит. Уи ҳаҿын, уи ҳаналга, нас арахь ҳаиасит, ҳаихьӡо, иаҳаулакгьы, нас ашәаҳәацәа шмаҷызгьы, ачымазцәа имаҷымкәангьы иаҟан, иахьа аӡәы, уаҵәы мчыбжьык ҩыџьа-хҩык инычмазаҩхо аҟан. Ари ашәаҳәара профессионал шәаҳәара ус иҟоуп, иахьа уааиуа, мчыбжьык умааиуа, ауадаҩрақәа рацәаны иацуп, аҩныҵҟатәи акәамаҵамақәа даараӡа ирацәоуп. Иахьцалакгьы џьабаа аабаны ҳҽазыҟаҳҵеит, сгәы иаанагоит, ҳаиқәшәоуп ҳәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы ишьақәгылаз аепидемиологиатә ҭагылазаашьа иалнаршомызт аконцертқәа аҽрылархәра, мҽхакы ҭбаала аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. Аха ус шакәугьы, аҳәынҭқарратә хортә капелла асахьаркыратә напхгаҩы, адирижиор хада Нора Аџьынџьал зхадараҿы дыҟоу аколлектив ирылдыршеит иҿыцу арепертуар аизгара. Апрограмма, ҩ-концертк ҳамоуп, аԥхьатәи амза 16 рзы аконцерт, уи убас еиҿкаауп, ҳәарада, изызку иара ихьӡахуп, нас Александр Невски, иара, нас, убри ҩымш иара иазкуп, аха аԥхьатәи аконцерт адоуҳа музыка, аурыс музыка. Аурыс музыка мацара, адоуҳатә музыка, усоуп сишыздыруа, нас аурыс композиторцәа рыԥҵамҭа. Аҩбатәи концерт уи зынӡа иҭбаауп, рыԥҵамҭа, иаҳҳәап, Сергеи Прокофиев иаԥҵамҭа, Александр Невски иазку ашәақәа, Бородин иаԥҵамҭа, нас абыржә иахьа имҩаԥаҳгоз «Половецкие пляски» ҳәа, уи иара Александр Невски изку ашәақәа ахәҭақәа рацәоуп, уажәы зегьы исымҳәаргьы, нас ахәҭақәа рацәоуп, арепертуар, апрограмма даара 16 номер ыҟоуп. Москватәи ахор ду Соловиов Александр инапхгаразы уи ҳареи ҳаидгыланы, ҩ-хорк ҳақәгылоит, инаҳагӡоит абарҭ, абри ҳазҿу арепертуар, ҳапрограмма. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла Шәача имҩаԥысуа афестиваль аҽалархәразы ацхыраара арҭеит Аԥсны акультура аминистрра. Аминистр Гәдиса Агрба хаҭала даҭааит аҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥыргоз. Аколлектив ирзеиӷьеишьеит аманшәалара, иааирԥшит агәыӷра, рҽазҵәылхны изҿу аус ахәшьара бзиа арҭап ҳәа. Иҳараку акультуратә хҭыс имҩаԥысуеит Шәача. Уа шәхы иалашәырхәуеит, гәык-ԥсыкала ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит, аманшәалара. Ҳзыӡырҩцәа рбара даара игәхьааҳгоит, уи ҳара ҳаԥсҭазаара иахәҭакуп ҳәа азгәарҭоит аҳәынҭқарратә хортә капелла ашәаҳәаҩцәа. Хымԥада, иҟаз аԥкрақәа ҳаргьы ҳнымԥшыр ҟалаӡомызт, избанзар инеиԥынкылан, абас мызкы иҭагӡаны, зынӡа аус ҳамуӡеит. Уаанӡа иҟаҳҵон даҽа фестивальк, уажәы ҿыцбарах иаҳбаз апрограмма аҟынтәи ҳшахьӡаз ала иубарҭахап нас ҳаԥхьаҟа ҳахьнеиуа аконцертқәа рҿы. Исҳәар сҭахуп, аколлектив зегьы, нас ичмазаҩымыз зегьы ирҵеит абри ҳазҿу апрограмма, аха зегьы рызҽаладырхәӡом. Иаҳа иҿарацәа роуп иалархәны ирго абыржәтәила аконцерт ахь. Ҩышықәсоуп уҳәар ауеит еиҿкааны асценаҿы ҳақәымлеижьҭеи, нас Пицундоуп ҳара ихадоу ҳзал ҳәа изышьҭоу. Уа ҳамнеижьҭеи ушьҭа ҩышықәсазар ҟалап. Зегьы рзыҳәан иҟалаз, адунеи зегьы азы иҟалаз, Ҳара ҳзынгьы иҟалеит, ишԥаҟаҳҵари, иҳачҳароуп, абыржәы иҳарҭаз аҭагылазаашьа даараӡа зегьы ҳаизнагеит, зегьы аус ҳнаруит. Уи зегь ҳаигәырӷьоит. Хымԥада, ауаҩы артист ахаангьы агастроль имазароуп, џьара дцароуп, ҿыцгьы иаҳароуп, мамзар ицәгьоуп, абра мацара утәаны ашәа ҳәо, уи, ишԥашәасҳәари, уи артист итәӡам, артист асценаҿы ашәа иҳәароуп. Акыраамҭа асценахь ицәырымҵыцыз аколлектив азы афестиваль аҽалархәра хҭыс бзианы иахәаԥшуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра акаҳуа ԥшшәы змоу амармалта ашьтәԥты ақәгаразы аусурақәа еиҭарылагеит. Уажәазы аԥты аԥхарра ҭыԥқәа аԥшаауеит, убри аҟнытә аӡынра ахгаразы ҽыԥхьакра ҳәа аҩнқәа рахь еихеит. Жьҭаарамза 12 инаркны араионқәа рмашьына-технологиатә станциақәа рбригадақәа ақыҭанхамҩақәа рҿы ахәышәтәрақәа ирылагеит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Гәылрыԥшьи Очамчыреи рраионқәа. Ишәыдаагалоит уа иҟаҵаз анҵамҭа. Амармалта ашьтәԥты ареспублика араионқәа зегьы рҟны ицәырҵит, аха зегь реиҳа аԥхасҭа ҟазҵо ас еиԥш ахәаҷ ахк ахьыҟоу Аԥсны мрагыларатәи ахәҭаҟны ауп. Ақыҭанхамҩа аминистрра иҟанаҵаз адҵа инақәыршәаны араионқәа рмашьына-технологиатә станциақәа рҟны ахәаҷа аныхразы абригадақәа аԥҵаны иҟоуп. Гәылрыԥшь араион аҿы 23 трактор ари аус иадгалоуп. Урҭ рахьтә ԥшьба амармалта ашьтәԥты ақәхразы апрофилактикатә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡоит. Ахәшәқәа рыла ахәышәтәразы аусурақәа мҩаԥысуеит ашьха иаԥну ақыҭақәа рҿы. Аԥшаҳәаҿы акәзар, ахәаҷақәа рхыԥхьаӡара еиҳа имаҷуп. Ну, сынтәатәи ашықәс, нас, ҳусурақәагьы уи аԥты аганахьала, иашаҵәҟьаны, сынтәа аԥхын аус ҳуит, ҩымз абра, нас, администрациаагьы, нас, хыхь дара рыбзоуралагьы ҳацхрааны, нас, аусқәа ҟаҳҵеит, имҩаԥаҳгеит ҩымз раԥхьагьы. Усҟан иаҳа имаҷны иаан, абыржәы иашаҵәҟьаны, нас, агаҿахь имаҷуп, аҩада ашьха иаду аганахь ақыҭақәа рахь, уахь 12, 13 ақыҭа ауп, иаҳа, нас, абыржәы абарҭ, абри амчыбжь иалагӡаны иахьцәырҵыз ирацәаӡаны ицәырҵит. Очамчыра араион амашьына-технологиатә станциаҿы абригадақәа ԥшьба аԥҵоуп. Араион аҿы иҟоуп 27 қыҭа ахәышәтәрақәа ахьымҩаԥгатәу. Уажәазы ара аус руеит атракторқәа ԥшьба, даҽа ҩба хианы игылоуп. Ахәышәтәрақәа мҩаԥыргоит Фаскорд захьӡу ахәшәала. 2 тоннак аӡаҟны литрак ахәшә аларҭәоит. Иахьа уахьахәаԥшуала, нас, ҳазҭалаз ашықәс ааԥынра азыҳәан абри амармалта ашьтәԥты имаҷын даара ахыԥхьаӡара, нас, имҩаԥгатәыз агараԥҟарақәа инақәыршәаны, ицаз ашықәсқәа иаҳнарбеит, нас, абри ҳазҿыз аус, амармалта ашьтәԥты иара ахыԥхьаӡара ишагхаз ала. Аха абыржәы излаҳбо ала, ҭагалан амармалта ашьтәԥты даара ирацәахеит, Очамчыра араион мацара акәым, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ахи аҵыхәеи, убри инамаданы Аԥсны аҳәынҭқарра ақыҭанхамҩа еиҳабы иацы дҳаԥхьан, абри адҵа ҳарҭеит, раион цыԥхьаӡа ахәышәтәра мҩаԥаҳгарц дара ақыҭанхамҩа министрра амчала. Ахәышәтәра анымҩаԥырго ақыҭанхамҩа аалыҵ анаҩсгьы амҩа аҿықәқәа рҿы игылоу аҵиаақәа ахәшә рықәырҭәоит. Ақыҭауаа иазгәарҭоит сынтәа амармалта ашьтәԥты ахыԥхьаӡара акыр ишеиҳахаз. Убри аан иҳәатәуп ауаа рыҩнқәа рҿы ахәышәтәрақәа шымҩаԥыргоз. Ахәаҷамаҷақәа аԥхасҭа маҷымкәа ирырҭеит ақыҭанхамҩатә аалыҵгьы. Абда аҭагылазаашьа сынтәа еицәамзар, еиӷьра ҳәа акгьы ҳбараны ҳаҟаӡам. Ҳаҩнқәа ҳазрыҩналом, иахьа ҩынтә-хынтә идәылаҳгоит, аҿаасҭоуп зынӡа, ҵыԥх еиҳа еицәоуп ҳара ҳҿы сынтәа. Ахәшә ҳарҭагәышьеит, знык иҳарҭеит, ҩынтә иҳарҭеит, иаҳхәышәтәхьеит, аха иашьыз ашьит, аанхозар акәхап, уи ауп изырҿио, мамзар ус иҟаломызт уи. Ашәырқәа акгьы ҳзықәшәаӡом, ахәырма ҳзымқәшәеит, цырак ҳзымфеит, правда, афеихо иаԥырхагаӡам, мамзар амандаринақәа зегьы акаԥсара иаҿуп. Амармалта ашьтәԥты ақәхразы апрофилактикатә усурақәа мҩаԥысуеит абҵарамза нҵәаанӡа, анаҩс иалагоит аԥтқәа рҽахьырҵәахыз аҭыԥқәа рҿы ареизгара. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Мышқәак раԥхьа Урыстәылатәи ақалақь Нарофоминск имҩаԥысуан ахы иақәиҭны аиқәԥаразы аҿар рыбжьара Урыстәыла ачемпионат. Уи далахәын жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны изныкымкәа аԥхьахәтә ҭыԥқәа аанызкылахьоу Гәдоуҭатәи аспортсмен Инар Кетиа. Иара дахьықәгылоз акапантә категориаҿы аспортсменцәа даара ишырацәазгьы, илшеит ахԥатәи аҭыԥ аанкылара. Инар Кетиа далаҵоуп Урыстәыла еизго аиқәԥаҩцәа ркоманда. Иареи раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Ӡука Бениеи ирыҿцәажәон ҳкорреспондентцәа. Даныхәыҷыз нахыс абра, нас, араион аҿы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо ашкол хәыҷқәа рҿы дахьықәгылалакгьы аиааира игон. Уи ани ҳара ҳазҿу ҳхы иақәиҭу ақәԥара мацара акәӡам, самбо ҳәа ыҟоуп иаҿы, дзиудо ҳәа иоуп иаҿы, егьи национальный ҳәа иҟоу аҿы акалам кны ахәнарагьы ихаблак актәи аҭыԥқәа игон. Нас Урыстәылаҟа атурнир дуқәа аан, атурнир дуқәа рҿгьы аиааира игон, ааиуазымкәа, нас Урыстәыла диааит. Уи абрантә ЦСКА-ҟа дындәықәҵоуп. Хымз рыла Россиа, Европа, адунеи ахьынӡанаӡааӡогьы аиааира игеит. Са сахьықәгылоз 50-ҩык иреиҳаны аҷкәынцәа ықәгылан. Уа еиҳарак дара Дагестантәи аҷкәынцәа ракәын сара сықаԥан аҿы иқәԥоз, Осетиантәи аҷкәынцәа қәԥон, Чечнянтәи аҷкәынцәа қәԥон. Афинал ахь анеира азыҳәан знык саҵахеит, нас ахԥатәи аҭыԥ азыҳәан сақәԥон сара Владикавказтәи аҷкәын, аабеи хәбеи ҳәа аиааира хааныскылаз, уи аҷкәынгьы иара даара дыбзиан, Аевропа аҩбатәи аҭыԥ ааникылахьеит, убра сара ааба-хәба ҳәа аиааира ааныскылеит. Абни уахьаҵахаз иҟны узиааирызу? Аиааира азыҳәан, аиаша шәасҳәап, абри Аԥсны нас аҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳзалқәа ркуп, нас Гәдоуҭа ҳзал иҳамоу акзаҵәык ркны иҳамоуп шьҭа шықәсык ҵуеит, убра хәыҷык иҵегь еиҳа сазыҟаҵан сыҟазар, сара убри сиааип ҳәа сгәы иаанагон, иара усгьы сазыҟаҵан сзыҟамыз, сара ҩба-хԥа ҳәа саҵахеит иҿы. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьҭаара амза 13 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, ашьыбжьышьҭахь ақәа леир алшоит. Уахынла 10-14, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.